thaum uas tuag ntawd ces nim no yuav kwv tus tuag ntawd mus los mus faus no ces koj rub ib lub rooj, rub ib lub rooj rau nram ncauj ke uas nim no yuav coj tus tuag ntawd mus na, ces saib uas tus tuag ntawd yuav mus txoj kev twg ces rub nram ncauj ke nrad ces rub tag nrho cov uas thawj lwm ntawd los zaum uas nim no txiv taw kev cuab tsav, ces nim no uas yog cov laus ces muaj xeev txwj, tsis yog cov laus ces muaj uas nim no txiv qeej txiv txiaj, ces ob tug tshwj ces nim ua mov no na. Ces rub lawv los zaum ces ib leeg ib fwj ib leeg ib fwj cawv ib thaj ntxuag nyob saum rooj thiab ces lawv leej fwj cawv leej fwj cawv no thooj plaws ces rub ib tug coj los zaum ua kwv tij neej tsa sawv daws tug ntawd. Ces tus no tuag ntawd yog lub npe hu li cas ces koj hais lub npe ntawd ces nyob li tus no, tus lub npe hu li no, tus niam los yog tus txiv los tus ntawd lub npe hu cas ces xav txoj zoo los tsis tau txoj zoo, tias tau ntom txoj sia tso sawv daws tseg, tias peb xyom cuab tsis pom qab muab zog, tsis pom qab txib leej twg thiaj li nyob li tias zej zog txawm dav cev, tub txib txawm coob cev, yuav cia koj nrog peb saib dab caib qhuav, tias zej zog txawm dav los tub txib txawm tshab, tsis pom qab txib thiaj li tias vam xov vam koj los tias txiv cuab tsav los tias tuaj nrog peb xyom cuab los tias nta dab nta qhuav los tias tuaj nta hnub thawm hmo nta hmo thawm hnub, nyiaj tshaib yoo nqhis, nyiaj noj nkaug ntsis, nyiaj keeb sawm leej, nyiaj leej sawm toom ua luag tias taw suab tshau haus suab nkhawb los tias luag tau noj los koj tsis tau noj, luag tau haus los koj tsis tau, koj tuaj pab peb xyom cuab los tias nta dab nta qhuav ntseg los puav tas ncej txawb tias nyob li peb xyom cuab ua lub neej cev saum lub rooj no tias muaj kab phaj tus ntxuag xawv, muaj pib dej pib cawv ua koj txiv cuab tsav ib los tsaug. Tias peb xyom cuab tias tsis txawj ua lub neej tias saum lub rooj no tias tsis muaj kab phaj tus ntxuag xawv, tsis muaj pib dej pib cawv coj los ua koj txiv cuab tsav li ib los tsaug. Koj tsis txhob xav dab tsi tias nram ntej dhau qhov no mus lawm rov mus vaj mus tsev luag hais tias nram qab nram qawm uas koj tsis muaj tub muab nyab muaj ntxhais qua los kuj sis tsev, koj tias muaj tub muab nyab muaj ntxhais qua koj vam tsis txog peb tej kwv tij txiv tub los kuj sis tsev, ho tias muaj tub muab nyab muaj ntxhais qua koj ho vam txog peb tej kwv tij txiv tub los peb yam tsis paub los kuj yuav tsis pom qab hais, yam paub los peb yuav tuaj pab thuab nthib li peb pab tau. Luag tias peb tuaj pab tsis tau koj xiab tus ceg rooj los tuaj pab koj cheb tus pua plav, cheb tsis tau tus pua plav los tuaj nrog koj ntug ib tsam qhov muag. Xaus qhov no xwb mas.